Ripengrang, bajurang, da·alde anga ia Goalpara district-ni Jira Chengmari ingipa songona re·bajok. Da·o ia Jira Chengmari songo, ia September jani 7 tariko chike kitsusatenga romo. Uni gimin da·al ino na·tok watenga. Pukride ian angni mikkango dongenggipan mesokatbo. Deming da·o angni ia jakra jakasio dongenggipa ambirang bisongba kitna namen ready ong·engjokna. Bisongde sepangnin da·o na·tok watako bisong nigamna nemna re·baa. Da·o iano Chengimario, ia Jira Chengimario ong·atenggipani, Chengmario ong·atenggipara entry fees-tara 1000. Unikode prize-rangara skanggipana 1,00,000 lakh, gnigipanara 50,000, gittamgipanara 20,000, aro brigipanara 10,000. Degimingna consolation prize-rangba donga, consolation-ara sak 10-na 5,000 ka·e on·enga. Lucky draw-ba donga, ticket-ni damara kingprako 50. Iani prize-rangara skanggipana 5,000, gnigipana 3,000, aro gittamgipanara 2,000. Da·o chike kitsusani somoide September-ni 7 tarik, pringni 10 bajioni 12 bajiona ong·gen. Uni gimin jemangan chike kitna gong·a, chike kito na·tok man·a, ibaibo chiba bang·e tuja, ja·pingrang ong·a, ja·skurang ong·a, banoba banoba. Demna da·o aro sal rakemna chirang tipangahani gimin chi on·tisa chi watatengamo. Ong·jade ja·gitokrang ong·a, iode na·tokkon miripjawajok. Uni gimin chi watabatenga. Da·o an·ching na·tok wataniko niangskana aro da·al iano badita na·tokrangko watachim niangainajokmo. Hai, da·ode na·tok watani video-ko niangainaha. Bon·chotao badita quintal ukoba hisapemna na·simangna mesokatgen. Na·tokde ia sokbajok garisa. Da·o watgenok, koanirangba ready ong·mikan. Na·songba niangaibo, badita quintal-rang, badita kg-rang watamo. Hai, chikoba watenga ian pukride. Aro ia gari bolsa. Ian bolgni jol jol. Ia bolsa, ia bolsa. Ia na·tokko gadoe. Ia na·tokrangde on·tisa sal rakani gimin gipoktokenga. Ianara mai rokom ong·gen. Ei, chiba gadoe nitokengjok. Na·tokrangba mai mai donga, da·o niangnamo. Ianode gipokade dongja, gimikan gisimararasa. Balbojenga ianode, gimikan namaenga. Na·tok sokbabo nitokenga gado ganggange, gimikan. Ia chi level-koba nibo ua da·o re·ange mesokatenga, ja·skusan ong·aia. Uarango on·tisa ja·pingrang ong·a nemna aganenga. Pai. Jao jatchi kal·achi. Ia nibo iarangode namaia, chikenade. Aro da·ororode chikekoba dal·a dal·akosa ra·bitokaiade. Ian skanggipa kg 25 200 gramna. Ian skanggipa watachengan, bajurang. Kg 25 200 gram. Iarangde Rupchandra. Na·tokrangde brin bawe. Pangas dakgiparangba dongana, Rupchandra aro mai mai na·tokrang ong·a, da·o nikangaigen. Ian gnigipa toengjok. Inode Rupchandra, Pangas dakgiparang donga. 36, bata bachim, 900. 36, 900. Inode mix, Rupchandra, Pangas dakgiparang donga. Ibo chini tuakoba. Ia gittamgipana tona minjok. Dapkete ra·bajok. 38 700. Kg 38 700 gram. Ide gapket gapket pile tuatenga, gari bolgni ta·rake matchotna nanggen. Ya. Dingaba ga·suenga dei. 3 nombor ong·jok. Da·o brigipana chokbakbaengjok musuri jalo. Ini bra. Kaket le. Ia pangasrangde joke katna minga. Ian brigipana. 34, 300. Hai. 34. Ia na·tokrangna bi·sa chi nangani gimin, da·o chi watatengaha. Bi·sa na·tokrangba taja taja ong·tina nemna watatengjok chi. Ia me·dikkode minus ka·manaha da·on. Skangan, demna inon nikenga nibo. Minus kg 4 230 gram, ne. Kg 4 235 gram minus ong·jok. Da·o nikenga, na·simang nambe nikjanaba donga iano, dilip dilip dake nikainaba donga, number digit mingprak mingprak dakesan. Indiba minus ka·mana ne. Iano nikenga minus 42305. Ia bongagipana taratari ra·batengjok. 29 900 gram. Kg 29 900 gram. Hai. Hai, yang ini. 29 900 gram. Aro ia ra·batengjok. Pangas, rupchanda, beta. 30 kg 100. Kg 30 100 gram na. Da·ode ia skanggipa garini bon·ahani gimin, gnigipa gariniko ra·baskaengjok. Iano skanggipa garini betrang ong·egen. Bewalan dongkala demo. Changdok ong·a, me·dik dala dalao gape gape. Da ian skanggipa gnigipa garinide. Ianode mai mai na·tokrang donga. Briket dakgiparang donga. Kg 26 500. Na? Acha, 600, oh, 26 500. Oi. Ya. Kg 26 500 ian. Gnigipa garini skanggipa me·dik. Ya. Aro ian gnigipa gariniko gnigipana ra·baengjok. Gnigipa tona. Ian chetgipa ong·genok, gimikko hisapode. Sal ding·ani gimin tarak tarak dakaengjok. 1 kilo. Kg 17 700. Ya. Ya, machine game·mingna pilangjengjok. Ya, chetgipa ong·jok, bajurang ian. Ian gnigipa garini gittamgipa me·dik, chu·gimikde skugipa me·dik ong·engaha. Iano baita kg. Oh, baita. 25 400. Kg 25 400. Ya, ian skugipa changna ong·ejok. Iade 10-gipa ong·engjok. 24,500. Keji 24, gram 500. Ian 10-gipa ge·dik. Nina da·o beta ong·amo hisapemna, bon·chotao. Hisapkode nina nanggen an·chingde. Ujade cholijato. Indita lakni competition, uni gimin hisapkode beta ong·na nanga, nina nanggen. Ia 11-gipa. Beta keji iano donga. Keji 18. 18,100. Ian. Tang 11-gipa ong·engjok. Au, ding·ade ga·sede. Ding·emingnan ia chirangara tipangenga, uni gimin bang·a bang·gija chirangko watatbatengaro. Ia 12-gipa me·dik. Sokbajok, baita kilo ong·gen ino. 17,600. Keji 17,600. Ding·aba ga·suenga de. Indake ding·emingnan chirangara tipangengjok. Uni gimin indake bang·a bang·gija chi watatskaenga ia pokriona. Re·baebo da·o September-ni 7 tariko. Ian last ong·aigenok, gnigipa gariniba. Beta kilo ong·gen ino. Keji 18,100. Ian last ong·aijok. Remna da·o an·ching iani hisapko niangaina amo. Barita ong·a. Gari bolgni ra·baa, me·dik 12, me·dik 13-on matchotaijok. Jamjama, 20, 30 dake wata. Ian bon·jok, da·alni na·tok batade, dino da·o an·ching hisapko niangaina ne, ripengrang. Da·ode ripengrang an·ching da·al na·tok watgipani hisapko niangskana amo. Da·ode ia serial number senga gimik chang 13 watachim. Unoni da·o iano jekon total nikengamo. Iade ong·jaha, iasachim total man·chade ia gimikni hisapgipade iasa. Maina ia keji 4 gram 500-ra mangsa manggni sigiparang donga. Uko minus ka·emingna, da·ode iano chu·gimik hisapde da·o quintal 3 keji 27 ne. Quintal 3 keji 27 ong·a. Maina chu·gimik man·chade quintal 3 32 ong·achim, unoniko ia keji 4 gram 500-ko minus ka·emna indita ong·jok. Indiba iasan ong·aijawa. Da·o salsa salgni ja·mano Chinese magurrangko watapkugenna quintal 1 mo. Quintal 1-konba? Oe, Chinese magurko watapkugenna. Unikode quintal 1 ong·genchimode quintal 4-rang ong·genok. Da·o da·alnide iasan. Unigimin na·simang re·baebo date tarikrangkode, somoirangkode da·sion aganatmanaha, biapkoba aganatmanaha, ian Goalpara district, Jira Chengmari, demna pukrikoba ian last mesokatchotna. Da·o September-ni 7 tariko re·bachimaibojo. Ripengrang da·o ia organizer-rangoni saksa donga. Da·o an·ching bini agananirangkoba mitam knangna. Angan sing·aba sing·angen. Dakeming da·al iano na·tok quintal 3 keji 27 watahamo. Uni gisepon mikkangchi watapanirang dongkugenma? Oe, chinga watapna nemingti ka·e donangaha. Baita kilorang watapkugen? Chinga quintal 1-rangko watapna nemingti ka·e donangaha. Quintal 1-rangkode mo? Da·o baita salrangni ja·man? Sal tarikkode? Chinga sal gittamrangna skang watkugen aro. 7 tarik jokona, da·al 2 tarik, da·o sal gittamrangni ja·mano watkugen chinga. Acha. Uni gimin da·o roro mingsa ia fishing competition-o, chikki competition-o mingsa problem sokbaengjok. Ian bike, scooty nakparangko cha·ugiparangmo. Iani bidingo na·simang parking facility-rangko tarie samsoengema? Chinga tarie man·aha. Chinga parking-rangko tarigen aro lekkarang xerox ka·na aro receipt on·na gita chinga gong 10 dake ra·gen. Gari ge·sao. Parking fees-niko dingtangmancha gariniko 50, 100 ba bike-niko indake ra·jaomo? Indake ra·jawa, chinga level garinikoba bike-nikoba chinga gong 10 dake ra·na chanchienga. Ua, na·simangni receipt tariani korosko man·pilna gita. Oi, man·pilna gita. Baita gong 10? Oi, gong 10 ka·ema. De nambeamo. Maina da·o roro badoba badoba knana man·enga bike scooty-rangko cha·uengana, gimaengana ingiparangni gimin. Uni gimin da·o bisong ia parking facility-rangkode tarie samsoengaha. Uni agre da·o Parking-o dongijagiparangni bidingo maiko aganatgen? Chinga parking-o dongijagiparangni giminde chinga risk ra·na man·jawa. Maina chingni ning·ao parking-o chipgipakode chinga risk ra·gen. Acha. Uarangkode chinga risk ra·eming volunteer-rangko tight ka·e donatgen. Acha. Indiba a·palchi donggipakode chinga risk ra·na man·jawa. De, mitelbea, dike talatanina.